pan zainstalował zelówki z zawratu zdobycia zamiarem. Zaczesał zmierzwiony zarost, zjadł zrazy zapeklowane, zaś zalewajkę z ziołami zaproponował Zuzannie. I teraz refren. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zelówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zelówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zelówki znalezione za złomowiskiem z zamiarem zdobycia zawratu. Zaprosił Zenka z Zamościa, zbieracza złoconych znaczków. Zadał Zenkowi zagadkę: zjedziesz zygzakiem z zawratu? Zaryzykujesz? Zagadnął. Ze zbocza zorze zobaczysz. Zjeżdżając złapie zadyszkę. Zrezygnowałbym zatem. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zelówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zelówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zelówki znalezione za złomowiskiem z zamiarem zdobycia zawratu. Znam zawodnika z Zębu, znawcę zimowych zeskoków. Zarządźmy zbiórkę złotówek, zaprośmy zawodowców. Zdenerwowana zdarzeniem Zuzia za nie mówiła: zainstalujcie zasłony, zejdźcie z nadziemi, zakpiła. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zerówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zerówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zerówki znalezione za złomowiskiem z zamiarem zdobycia zawratu. Zrzędzisz, zawołał Zdzichu: zobaczysz, zjadę z zawratu. Zadziwię Zakopiańczyków, z zachwytu Zyntycą zapłacą. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zelówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zelówki. Zegarmistrz Zdzisław zainstalował zardzewiałe zelówki znalezione za złomowiskiem z zamiarem zjazdu z zawratu.